Hi, Super Toma. Tapos na ako mag-dinner eh. Nag-dinner na ba kayong lahat? Di ko na mahanap. Hi, Elisar. Zoldik, hello. Edison, Heidi. Hi, Crazy Kong. Hi, Ezra. Ulam ko ano? Langka. Sinabawang langka. Alam mo yon? Yung sinabawang langka. Favorite ko yon. Hi, Baron. Hi, level 45. Ano ba yung pangalan mo, level 45? Si ano ka na lang, si Marine Engineer. Hi, 123, ID number. Star City. Ah, si Lou. Hi, Nori. Hoy, ano ba yan? Lulu? Lulu. Hi, Lak. Or in Bisaya. Ewan ko sa'yo dyan. Dami mong alam, ah. Dami mong alam. Ay, true. Yan tawag nila sa'yo. Thank you, Bobby. Hi, Z. How are you? Kumain ka na ba, Lu? Lucian. Ah, Lucian. Kumain ka na ba? Hi, Shentodos. Ano yung Shentodos? 200 ba yun? Hi, Grace. Wait, asan aking salamin? Di ko na mahanap. Hi, Lon. Gerald. Hello. Hi, Lexus. Hi, Odd. Kakatapos lang. Ano ulam mo? What's your ulam? Hi, Leonidas. Hoy! Hello, itlog na maalat. Hi! Nagluto ka ng bistek. Sarap nun! Oh my God! Sarap nun. Tan, tanan, tananan. Di ko na mahanap. 3-star cutie. Hi, Rain. Tututu, hello. Oo, 2D. Sobrang malasa. Tsaka malambot. Masarap yon yung malambot, tsaka malasa. Sarap naman ng dinner mo, Lu. Hi, Rico. Hi, Jao. Wait, asan? Sa sobrang dami mong ulam, nakalimutan mo na. Hi, Jan, Aji, Pere, hello. Kiss me. Da-da-da-da-da. Solo ka lang. Okay.